Esto es gratis, señores. Te ofrecen bebidas y snacks de forma gratuita viajando en el Flixbus de Turquía. Y bueno, en algunas otras compañías de Turquía también te ofrecen bebidas y uno que otro snacks. ¿No es genial? Incluso mejor que los vuelos de bajo costo. Además, quiero compartirte que si eres una mujer y compras un pasaje de autobús en línea, el sistema automáticamente te ofrece opciones para sentarte sola o junto a otra mujer, nunca con otro hombre. Así que si estás viajando con un hombre, tendrías que acercarte a la agencia para adquirirlos o hacer el cambio.